Aku membuat puisi dengan judul Coretan Tak Berpenghuni. Bagiku, berpikir dengan cara yang liar adalah sebuah pilihan. Pilihan untuk mengutarakan maksud hati yang tak tersampaikan. Coretan itu tertoreh di bukuku. Tidak ada tubuh ataupun jiwa yang menghuninya. Sebab itu hanya coretan yang tak akan pernah dibaca olehmu. Puisiku bermula dari kisah persahabatan kita yang kubangun dengan indah tanpa ada orang lain, hanya aku dan kamu. Tetapi sayangnya kamulah yang meruntuhkannya. Aku memulai dari ini. Aku dilahirkan di tengah kebahagiaan, dibesarkan dengan cara yang dewasa, memiliki hati yang keras agar aku tak bertumbuh dengan hati yang rapuh. Namun siapa yang tahu tentang hati yang akan terluka? Dewasa inilah aku kehilangan bahagiaku. Bahagiaku direnggut. Kerasnya hatiku sekejap diruntuhkan oleh tulisanmu. Kau seakan membunuh dan mengurungku dalam sebuah sangkar bak seekor burung tak bersayap, mengikat jiwa dalam tangis, membaluti luka dari sadisnya caramu mengkhianatiku. Aku terluka karena kisah persahabatan kita. Aku akui, aku yang terobsesi. Aku yang selalu berusaha menempatkan diri paling pertama bersamamu dalam hubungan yang kuanggap ada. Kau mau bercerita, aku yang mendengarkan. Bahkan aku harus merelakan ceritaku tertoreh di buku diari dan terbakar menjadi abu karena bosan membaca ulang setiap kisah yang tak berpenghuni. Kau mau melampiaskan amarah, aku yang memberi pundak untuk dipukuli, bahkan dicambuk sekalipun olehmu. Tetapi kau tega menyayat hatiku. Kau tahu, saat kau mengkhianatiku, aku pun berubah menjadi orang pertama yang terlahir untuk membencimu. Sadis bukan? Perlawanan kasih dan luka sejalan. Tetapi apa boleh dikata, banyak tahun terlewatkan, hilang hanya dengan coretan pendek di bukumu. Aku menemukan tulisan itu sendiri, terbaca olehku. Dia bukan sahabatku. Saat aku sedang melawan masalahku, membenci kelemahan diriku, melawan penolakan dari mereka yang kupanggil saudari, saat aku harus menggunakan jari-jari ini untuk menulis surat ikrar sumpahku, siap hati dengan jawaban ya dan tidak, kau justru membuatku semakin terhimpit dalam duri. Padahal selangkah lagi kita akan mengikrarkan sumpah yang sama, berjalan di altar yang sama, menggenggam warkat kaul yang sama, dan menghantar lilin-lilin bernyala di hadapan Bunda. Kau malah membuatku terbalut oleh dosa pikiranku akan kebencian. Aku harus bergulat lagi. Kau menambah hukumanku, namun tidak mengobatiku. Kau menjauh dariku, dan olehmu dengan bodohnya, aku harus menuduh Tuhan turut meninggalkan aku. Saat kau dan mereka menganggapku penyebab dari semua masalah yang ada di rumah itu, aku malu dan tak berwajah lagi. Aku lupa akan Tuhan yang mengangkat aku berdiri di tempat paling tinggi. Aku lupa Tuhan yang membebaskan aku dari sangkar sempit itu. Aku tak menyadarinya karena nafsu dendam untuk hati yang kau lukai ini. Rumah yang kusebut tempat ternyaman untuk kembali akan menjadi rumah di mana aku tak akan pernah kembali ke sana. Dalam rentang waktu beberapa bulan ada di rumah itu, aku menahan sindiran, rasa malu, dan masih berpura-pura menyuguhkan senyum terhadapmu, sahabatku. Aku hanya mau membuatmu bahagia. Aku mau kau tahu bahwa aku memiliki hati yang tulus. Tetapi kau tetap tidak menghargaiku. Saat itu aku sadar bahwa untuk memanggilmu sahabat saja sudah berat rasanya. Hari-hari yang kita lewati dengan riang, bercerita tentang perjalanan masa depan, semua berakhir oleh karena pengkhianatan itu. Kau mencoret namaku dari hatimu semenjak persahabatan kita terpaut. Sedih bukan? Aku yang merasa sebagai orang paling bahagia di dunia juga merasa menjadi orang yang paling hancur karena kisah persahabatan itu. Beberapa tahun kau balas dengan sehari. Ini kenyataan yang harus kutanggung hingga aku menganggap hari itu adalah hari dukaku. Aku sadar coretan tak berpenghuni itu memang ada. Aku yang membuatnya. Aku tak peduli seberapa besar orang menyangkali caraku.
caraku bersikap dan berbagi kebahagiaan. Aku mau mereka tahu air mataku dan air matamu yang pernah jatuh bukan sebuah kepalsuan, namun pembelaanku tak bernilai bagimu. Saat ini aku harus mengepas sakit dalam kalbu, luka dibalas luka. Aku berubah menjadi monster yang siap menerkammu, namun tidak kulakukan. Kau tahu, sekeras dan seegois apapun aku akan membalas semua ini dengan kebaikanku yang sama. Aku sedang fokus memulihkan lukaku, sebab tiada luka yang sembuh dalam semenit dan terhapus dalam sehari. Aku tidak memiliki waktu untuk merencanakan dendamku untukmu. Aku tidak ingin kau mengalami luka yang sama. Aku mau kau selalu merasa bahagia, walaupun bukan aku sahabatmu. Semenjak itu aku berjanji tidak akan merebut kebahagiaanmu. Bahkan aku minta ke Tuhan, andai waktu mengizinkan aku untuk kembali, aku mau agar kau tetap ada di jalan yang sama, namun bukan aku sahabatmu. Saat kau pergi, aku tak pernah menyebut namamu lagi, hingga aku benar-benar melupakan namamu dan semua tentang kita. Aku akan membiarkan coretan tak berpenghuni ini tanpa tubuh dan jiwa, sampai waktuku meninggalkan rumah itu dan semua kenangan kita. Aku bahagia, aku akan melupakan segalanya, semua mimpi yang pernah ada, semua tangis yang pernah terdengar, semua cerita indah, semua kepolosan dan bahkan nazar yang pernah kulontarkan. Aku ingin berlabuh dengan hati yang baru, jiwa yang lebih kuat dan tangguh, walaupun lukanya masih bernanah. Aku mau berdamai dengan diriku, aku mau menerima lukaku, aku mau memaafkan, aku mau lahir baru, aku mau menjadi seekor burung yang terbang tinggi di atas sana. Aku mau mengibaskan sayap-sayapku mengitari bumi, aku mau bahagia, aku mau berpijak atas nama ketulusan, hingga aku lupa bahwa aku pernah terluka karena persahabatan.